الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلوات الله وسلامه على رسوله الكريم وحبيبه العظيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين وبعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah wa syukurillah, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat umur, nikmat kesehatan dan kesempatan sehingga dapatlah kita kembali berkumpul di majelis kita untuk sama-sama kita meneruskan kegiatan kita membaca Maulid Nabi, berselawat kepada Nabi, dan juga kita meneruskan kajian kita, yaitu kita belajar akan ilmu agama. Mudah-mudahan kegiatan kita ini selalu istiqomah dan diberkahi dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan tuan rumah, yaitu saudara kita Khairul Mahdi sekeluarga, semoga selalu diberikan kesehatan afiat, dipanjangkan umur dalam taat beribadah kepada Allah, dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, diberikan keselamatan dan kebahagiaan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita sambung pelajaran kita halaman 59. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Adab-adab di dalam salat dan rukunnya, rukun salat. Jadi adab sembahyang ini kan ada adab sebelum mengerjakan sembahyang, sudah kita bicarakan. Di antaranya bersiwak, ya kalau azan, qomat, ya kalau itu adab-adab sebelum sembahyang. Kemudian kita bicara tentang adab di dalam sembahyang, termasuk kita membicarakan rukunnya. Kena ada pulang kena imbah tuntung ini adab sesudah sembahyang. Nah, jadi ini adab di dalam sembahyang dan rukunnya. Rukun pertama di dalam sembahyang yaitu niat. Nah, niat itu termasuk rukun. Bila tertinggal maka ada sah sembahyangnya. Wajib nih, rukunnya wajib. Tempat niat itu di dalam hati. Jadi niat itu di dalam hati lah. Kada diucapkan di muntung kada. Nah, waktu meletakkan niat itu di dalam takbiratul ihram. Bahasa kitanya beumbai niat di dalam hati itu lawan kita mengucap Allahu Akbar, yang biasa disebut dengan takbiratul ihram. Jangan berniat hanya takbir. Nah, kada pas itu keluput. Atau bertakbir dulu hanya berniat, lalu diulang niat. Jadi beumbai hati berniat untuk mengucap Allahu Akbar gitu. Nah, yakni dari alif Allah sampai huruf ra akbar. Nah, di situ mandak niat. Kan Allahu Akbar itu kan pemulaannya alif lah. Allahu Akbar. Nah, di situ berniat. Jangan tuntung bar hanya berniat atau sebelum Allah berniat. Nah, jangan. Nah, jadi di manakah pokoknya asal di dalam takbiratul ihram. Contoh misalnya kayak inilah ulun mencontohkan misalnya nih, antara sini nah lawan sini misalnya Allahu Akbar. Hah, berniat tuh anak di sini kah lah? Anak di sini kah? Di sini kah? Asal di dalam takbir. Asal di dalam takbir.
di tengah kah, di pinggir kah, yang pokoknya di dalam takbiratul ihram. Jangan bertakbir aja cuman kada berniat dalam hati, nah itu ada sah sembahyangnya, jadi harus berniat dalam hati. Nah, sedangkan wajib di dalam niat pada salat fardu pada sembahyang wajib lah, itu ada 3. Jadi di dalam niat sembahyang fardu itu ada 3, nang wajib ada. Bila tertinggal sebuting kita kada sah niatnya. Nah, napa nang 3 itu? Pertama ngarannya nih qasad. Itu bahasa Arab atau qasad. Artinya apa? Artinya sahajaku sembahyang. Nah, jadi itu dalam kata-kata niat itu kan sahajaku sembahyang itu artinya qasad, menyengaja hendak mengerjakan sesuatu itu sembahyang, itu namanya qasad. Nah, atau bisa juga aku sembahyang, jadi terserah aja sahajaku sembahyang zuhur kah atau aku sembahyang zuhur kah, sama aja juga itu qasad namanya. Nah, itu yang pertama, jangan tertinggal. Tapi jangan kayak inilah Allahu Akbar qasad jangan itu, kadang kayak itu maksudnya sahajak sembahyang tuh itu artinya qasad bahasa Arabnya. Nah, kedua namanya ta'arrud. Artinya membuat niat fardu dalam kurung fardan. Nah, jadi misalnya kita sembahyang zuhur lah, aku sembahyang, itu namanya qasad. Fardu itu namanya ta'arrud. Jadi jangan kayak ini aku sembahyang zuhur, nah itu tertinggal fardunya tuh, itu kada sah juga. Nah, itu yang kedua, ta'arud, membuati kalimat fardu gitu nah. Lah, saya sembahyang zuhur ke asar kan. Nah, itu namanya ta'arud. Ketiga namanya ta'yin. Apa itu ta'yin? Artinya menentukan nama salatnya. Contohnya sembahyang apa? Sembahyang zuhur kan. Jadi qasad itu sahajaku sembahyang atau aku sembahyang. Ta'arud tuh fardu namanya. Kemudian zuhur itu ta'yin itu menjelaskan sembahyang apa nih itu, menyatakan sembahyang apa, sembahyang zuhur ya sambat zuhurnya dalam hati lah. Amun orang nih sahajaku sembahyang fardu ya ngan situ aja itu kada sah. Apa? Kada jelas sembahyang apa. Amun buat kan sembahyang zuhur, sembahyang asar kan jelas toh. Jadi wajib berbuat nengaran sembahyang dah. Itu namanya ta'yin. Saya sembahyang subuh ya, aku sembahyang fardu subuh. Nah, jadi nang 3 itu nang wajib lah. Adapun nang berbuat nang 2 rakaat jadi saya sembahyang subuh itu sunat aja, ada wajib. Adapun berbuat nang menghadap kiblat ya kata-katanya tuh, itu sunat aja, ada wajib. Tapi lamun berimaman menjadi makmum harus berbuat mengikut imam. Mungkin kayak itu kan ada sembahyang berjamaah karena. Nah, jadi contohnya nih kisah sembahyang sorangan nih yang lah. Nah, itu niat itu tadi iya yang 3 tuh jangan tertinggal di dalam hati, aku sembahyang fardu zuhur. Jadi misalnya orang tuh sembahyang zuhur lah, Allahu Akbar, di dalam Allahu Akbar itu deh berniat dalam hati aku sembahyang fardu zuhur, sah sudah niatnya. Walaupun kada berbuat nang 4 rakaat, walaupun kada berbuat kalimat nang menghadap kiblat, walaupun kada berbuat nang karena Allah Taala, sah sudah. Nyamannya berniat aku sembahyang fardu zuhur atau aku sembahyang fardu asar. Nah, itulah. Apabila ketinggalan satu dari yang 3 itu, yaitu nang qasad, ta'arud, ta'yin deh. Tertinggal sebuting misalnya, anggaplah tertinggal ta'arud. Misalnya aku sembahyang asar aja, pardunya ditinggalnya nih, kalimat pardunya pada niatnya, maka tidak sah niat sholat pardunya. Kalau tidak sah niatnya, maka tidak sah pula sholatnya. Amun kada sah sholatnya sama ya kada sembahyang, ya lah. Amun kada sembahyang, jangan disiksa nanti dikubur. Gara-gara ketinggalan nang apa tuh? Niat aja misalnya kada sempurna atau nah jadi itulah niat tuh jangan kada dibuat, harus berniat gitu lah.
Itu sembahyang, contoh sembahyang fardu ya kalau qasad ta'arud ta'yin. Tetapi pada salat sunat wajib 2 saja. Nah kalau tadi kan sembahyang wajib, sembahyang fardu 3, qasad ta'arud ta'yin. Amunnya sembahyang sunat jesiden itu wajib 2 saja. Kenapa? Nang 2 itu yaitu pertama qasad dan yang kedua ta'yin. Nah, berarti kada buat ta'arud seperti misalnya sembahyang sunat itu sembahyang tahajud sih contohnya lah. Sahajaku salat tahajud. Kayak itu sah sudah. Misalnya sembahyang tahajud tak. Ada nang membuat nang kalimat sunat tak. Ada nang sahajaku sembahyang sunat tahajud nang membuat nang sunatnya itu nah itu kada wajib. Jadi langsung sahajaku sembahyang tahajud. Apalagi contoh sembahyang nang duha. Sembahyang duha kan sembahyang sunat. Sahajaku sembahyang duha, nah itu sah sudah. Sahajaku sembahyang isyraq. Kadang sahajaku sembahyang sunat isyraq. Amun berbuat sunat bang, bagus aja juga. Cuman kada wajib. Nang berbuat status sembahyangnya itu nah. Fardu kah, sunat kah? Yang fardu tadi kan wajib ya kalau fardu wajib. Nang sunat nih, nang berbuat kalimat sunat tuh sunat aja kada wajib. Nah, jadi misalnya sembahyang istikharah misalnya Allah sahajaku sembahyang istikharah itu sudah sah sudah niatnya. Nah, umpamanya ya Allah sahajaku salat tahajud umpamanya. Nah, sah saja ketinggalan sunat, maksudnya kalimat sunat dalam niat itu dalam kurung ta'arud. Jadi kada apa-apa tertinggal nang kalimat sunat kada nang membuat nang aku sembahyang sunat tahajud nang itu kan sunat aja dibuat ya nang sahaja tuh aku sembahyang tahajud sahaja tuh kayak itu. Kecuali salat sunat mutlak maka wajib qasad saja. Nah mau sembahyang sunat mutlak kan sunat nang lepas kada nang kait anu aja kada nang amun sembahyang tahajud kan sembahyang tahajud hanya sembahyang sunat biasa aja. Sembahyang sunat biasa aja itu sebuting aja nang di dalam niat tuh wajib apa qasad aja. Nah, qasad aja. Contoh misalnya sembahyang sunat biasa, aku sembahyang ya kayak itu aja niatnya. Hah? Biasa sembahyang biasa aja dah, sembahyang biasa aja dah. Allahu Akbar dalam hati aku sembahyang ya kayak itu aja. Sah sudah. Sembahyang sunat mutlak nih, walaupun kada buat mutlak, tapi lamun buat mutlak bagus saya juga. Aku sembahyang sunat mutlak ya. Arti mutlak tuh kada ada bakait. Kada ada bakait dengan waktu. Nah, atau ya lah. Nah, sahaja. Nah kayak contohnya lah sembahyang sunat mutlak tuh sembahyang kayak gitu sembahyang hadiah tah. Sembahyang hadiah tuh jar bukan nang usali sunatal hadiah itu ada, tapi usali sunatal mutlaki kita misalnya kita hendak menghadiahi siapa misalnya arwah kuitan almarhum kuitan kan atau arwah almarhum pakaian misalnya sembahyang kita 2 rakaat usali sunatal mutlaki rakaataini lillahi ta'ala Allahu Akbar dalam Allahu Akbar berniat aku sembahyang ya kayak itu ya sah sudah. Atau aku sembahyang sunat mutlak bagus saya juga buat kita cuman aku sembahyang gitu nah itu sudah sah. Lalu kita hadiahkan kan sembahyang nih itu pahalanya gasan si fulan bin fulan keluarga kita lah jadilah ngarannya itu sembahyang hadiah bukan nang usali sunnatal hadiah ti kada nah kayak itu itu qasad aja nang wajib di dalam niat itu. Nah, apabila jadi imam atau makmum nih kisah sembahyang berjemaah pulang nih maka wajib berniat imaman di dalam takbiratul ihram ini pada sembahyang Jumat lah. Ini kisah sembahyang Jumat nih. Amun selain sembahyang Jumat berbuat nang niat imam tuh sunat aja kada wajib. Contoh misalnya ulun mau jadi imam di imam Isya misalnya di masjid tak. Jadi ulun nih aku sembahyang Allahu Akbar Allah aku sembahyang fardu Isya misalnya kita 4 rakaat karena Allah Ta'ala
kada berbuat nang jadi imam dah. Pian misalnya jadi makmum di belakang nih ngikut ulun, itu terjadi aja jamaahnya. Kan artinya ulun berbuat nang niat imaman tuh kada wajib, sunat aja. Itu nah sunat aja. Nah, amun sembahyang Jumat wajib pam si imam tuh berbuat niat jadi imam. Amun kada kayak itu kada sah Jumatnya. Nah, itu sembahyang Jumat lah nih di dalam takbiratul ihram pada salat Jumat. Karena salat Jumat disyaratkan berjamaah, maka si imamnya wajib berbuat niat jadi imam. Contoh, aku sembahyang fardu Jumat 2 rakaat menjadi imam karena Allah Ta'ala. Nah, berbuat nang menjadi imam tuh nah, itu wajib. Berarti lah amun nang niat sembahyang Jumat bagi imam berarti 4 dah. Kasat, ta'aruf, ta'yin dan niat menjadi imam. Nah, 4 berarti. Amun sembahyang Jumat. Nah, si makmum kayak itu juga. Kita nih jadi makmum sholat Jumat itu wajib juga berbuat mengikut imam atau jadi makmum. Karena wajib berjamaah bang. Sembahyang Jumat nih. Contohnya pian jadi makmum. Allahu Akbar, dalam Allahu Akbar aku sembahyang fardu Jumat 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah jangan ditinggal lah nang mengikut imam dah. Men kada dibuat itu kada sah Jumat pian. Jumat pian aja bang sorangan. Nang lain saya ngikut niat ngikut imam. Tapi amunnya nang jamaahnya pas-pasan, kan kita mazhab Imam Syafi'i ini itu 40 ikung. Syaratnya nih sah sembahyang Jumat tuh jumlah jamaahnya 40 ikung, laki-laki sudah balik merdeka. Termasuk imamnya misalnya. Untung kalau lebih untung ya kalau misalnya pas-pasan 40 ikung nih. Saikung misalnya nih kada buat ngikut imam. Jadinya berapa tuh? Nang berjamaah jadi 39 kada sah. Nah, itu kalau sembahyang Jumat si imam wajib niat jadi imam. Si makmum wajib niat ngikut imam. Itu nah. Kalau selain salat Jumat, baik contoh sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh tak? Tidak wajib bagi imam. Nih bagi imam niat imaman. Tetapi tidak mendapatkan fadilat salat berjamaah. Tapi si imam kada dapat fadilat salat berjamaah, cuman jamaahnya sah aja. Karena ada makmum ngikut di belakang. Contoh misalnya ulun sembahyang aku sembahyang fardu asar 4 rakaat karena Allah Ta'ala gitu. Nah menit gitu kada buat jadi imam pian misalnya di belakang ngelang ngikut nih, itu sah aja jamaah kita. Pian dapat pahala berjamaah, ulun kada dapat fadilat. Nah kada dapat fadilat salat berjamaah, cuman sah aja jamaahnya tah. Nah itu misalnya sudah ada jamaahnya ya Allah, nang biasanya tuh amun ulun berniat taruh saya bang ya Allah nang jadi imam, karena jangan jadi ini nang kada disangka-sangka tuh kayak ini kita sembahyang sorangan di masjid, tuntungan sudah orang berjamaah, kita hanya datang harau tuh orang tuntungan sudah sembahyang, kita sembahyang zuhur sekalinya ada ngumpet di belakang aja Allahu Akbar ya ngumpet di belakang, maka menggawil pulang saya aja menggawil. Nah berarti ini ngumpet gitu ya. Nah jadi bila Allah berarti ngikut nih atau nyoba padah wal aja apa 4 lah ya. Nah biasanya padah kayak itu ini belum sembahyang ya bang lagi bapak diri kita sudah sembahyang nih, asalnya kita sembahyang sorangan Allahu Akbar jadi belakang. Nah berarti kan kita nih diikuti orang, maka sunat kita nih waktu itu berniat jadi imam. Kayak berniat kan saya jauh jadi imam kayak itu dalam hati walaupun kada di dalam takbiratul ihram. Kan kita sudah membaca Fatihah ya, ada orang gawe lompat pujar Allahu Akbar jadi belakang nih. Jadi kita nih sunat baniat saja aku jadi imam gitu. Nah sunat kita seandainya kada baniat itu apa-apa kada apa-apa juga.
supaya dapat fadilat salat berjamaah. Sunat dah. Itu kalau sembahyang selain Jumat. Kalau sembahyang Jumat itu wajib pam. Nang niat imam tadi. Nah, ini makmum lah. Dan wajib bagi makmum niat makmumat. Nah, kalau jadi makmum wajib pam. Amun hendak berjamaah itu berniat mengikut imam. Nah, tetapi ini bagi makmum lah, tidak wajib di dalam takbiratul ihram berniat nang makmumannya itu kada wajib dalam takbiratul ihram. Contohnya misalnya gini, kita misalnya lah datang ke masjid, imam sudah takbiratul ihram nih sembahyang zuhur misalnya, kita jadi makmum nih. Allahu Akbar dalam takbiratul ihram misalnya, aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Kayak itu aja niatnya. Tapi imbat untuk takbiratul ihram hanya berniat jadi makmum aja. Boleh. Artinya di luar takbiratul ihram. Tuntung sudah takbiratul ihram hanya berniat jadi makmum. Nah, boleh di situ. Tapi bagusnya dalam takbiratul ihram, Bang. Tapi misalnya di luar daripada takbiratul ihram, artinya hendak baca Fatihah hanya berniat jadi makmum. Boleh situ. Artinya wajib, tapi wajibnya kada mesti di dalam takbiratul ihram, bisa juga di luar takbiratul ihram gitu. Nah, paham ya kalau nggak ada paham tahunan ya lah. Nah, itu masalah niat lah. Nah, kemudian sunat di dalam niat. Nah, jadi kita kaum bedakan nang mana nang wajib. Sudah tahu tuh kita ada wajib lah. Bila sembahyang fardu itu kasat ta'arud ta'yin tadi nang wajib. Bila sembahyang sunat deh, contoh kayak sembahyang duha, sembahyang tahajud itu kasat lawan ta'yin aja, yalah. Amun sembahyang sunat mutlak kan ada kaitannya, itu kasat aja yalah, aku sembahyang ya. Amun kita jadi imam Jumat bertambah jadi imam. Amun kita jadi makmum salat Jumat bertambah sebuting jadi makmum. Nah, kalau tadi sembahyang berjamaah selain Jumat, itu si imam itu kada wajib berbuat niat jadi imam, tapi sunat aja. Kalau makmum wajib, Bang. Amun inya mengikut gerak-geraknya nih, ngikut imam tapi inya kada niat ngikut imam nih, bisa batal sembahyang makmum tuh. Makanya inya harus berniat, tapi berniatnya ini kada mesti dalam takbiratul ihram. Bisa juga imam tuntung takbiratul ihram hanya berniat. Nah, itu. Nah, ini. Kemudian sunat di dalam niat. Yang pertama, menambahi kalimat arba'a rakaatin. Itu kalau contoh misalnya sembahyang 4 rakaat lah, kayak zuhur, asar, isya. Nah, itu namanya jumlah rakaat. Nah, jadi dalam niat saya sembahyang zuhur aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat. Nah, itu sunat berbuat nang kalimat 4 rakaat itu diniatakan. 4 rakaat. Nah, itu sunat lah. Artinya amun buatin itu dapat pahala. Lamun tertinggal ya kada apa-apa, Bang. Nah, 2, menambahi mustaqbilal kiblati. Artinya apa? Menghadap kiblat. Kata-kata dalam niat itu menghadap kiblat. Jadi aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat. Itu sunat berbuat kalimat menghadap kiblat dalam niat tuh. Supaya menyatakan kita ini dasar menghadap kiblat. Walaupun misalnya kita ini faktanya kita jauh lawan Ka'bah nih melincing juga sedikit misalnya, tapi jangan jomong bahapal lah. Ada juga tuh usaha pakai kompas kah atau melihati arah masjid mihrabnya, ya Allah jangan bahapal sama yang tak. Artinya kita ada juga tuh usaha mencari arah kiblat nih. Lalu kita sunat pulang di dalam hati kita nih. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat. Nah, menghadap kiblat. Nah, kemudian yang ketiga, sunat menambahi adaan, artinya tunai. Jadi gini, aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai. Tunai itu artinya kontan, cash lah, ada kredit amun orang nang kodaan tuh kan
Hautang leh. Ini tunai teh. Di dalam waktunya artinya lah adaan tuh tunai. Nah, tunai. Kemudian yang keempat sunat menambahi lillahi ta'ala. Artinya apa? Karena Allah Ta'ala supaya menekankan kepada hati kita supaya kita ini ikhlas sembahyang tuh karena Allah, bukan karena bintu hak, bukan karena supaya dipuji, tapi karena Allah Ta'ala. Jadi aku sembahyang nang lengkapnya nih di situ, tak buat jua wajibnya, tak buat jua sunatnya. Aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Tapi lah menjadi imam tadi sunat, jadi imam tunai karena Allah Ta'ala. Ya lah menjadi makmum tuh, jadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Nah, amunnya itu di bawah kenalah namun usalinya tah, usalinya di bawah tuh. Nah, jadi kita sudah tahu nama nang wajib, nama nang sunat. Seandainya orang nang wajibnya aja dah. Aku sembahyang fardu zuhur, nah tuh sah sudah niatnya. Sah sudah niatnya. Niat dan lafaz yang mengandung wajib dan sunat. Nah, ini nang lengkapnya nah. Nang lengkapnya nah. Satu, salat zuhur nih, contoh salat zuhur. Nang niat nang lengkap nih. Tak buat jua situ nang wajibnya, nang sunat tak buat jua. Sahajaku salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat. Contohnya jadi makmum lah, menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu nang lengkapnya nih. Lapas niatnya artinya usalinya kayak ini. Sunat kan kita usali nih. Usalli fardhu zuhri 4 rakaatin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Hanya kita bertakbir Allahu Akbar. Dalam Allahu Akbar itu deh sahajaku salat fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat menjadi makmum tunaikan Allah Ta'ala. Wah, panjangnya aja. Panjangnya aja anunya sawat jak aja membuat dalam takbir itu ya. Nah, nya takbir itulah nang paling panjangnya dah. Itu nang Allahnya dah. Itu 7 alif atau 14 harakat. Nang boleh panjangnya lah. Allah. Nah, itu tuh boleh dipanjangkan 7 alif atau 14 harakat. Jadi lamun 7 alif atau 14 harakat itu sawat saja membuat nang niat gini. Nah, kira-kira ada juga nang masalah takbir itu. Nah, ini kita nih masih rendah nih belajar kayak inilah. Ya, ada nang tinggi itu kan ada namanya pemahamannya tuh inbiasul qalbi, dorongan hati. Makanya orang nang memakai itu nya ada lagi nang panjang tuh Allahu Akbar. Nah, itu nang dilajari guru sompol bahari kala nang hati niat ieu seureun inbiasul qalbi, dorongan hati. Jadi tak buat bukan meninggalkan kasat ta'aruf ta'in, kada. Di situ tuh sudah tak buat berataan. Contoh misalnya lah kita tuh menyambat gegodoh. Tahu lah biar wadah gegodoh. Nah, aktif dalam kita menyambat gegodoh tuh lah, situ kita sudah menyambat itu galapong, gula, apa lagi? Pisang. Karena belum lagi kita menyambat galapong, gula, pisang, tuh banyak kan? Kita coba sambat gegodoh. Tuh tak tebut tersimpul sudah di situ. Itu orang nang belajar tinggi mungkin kita ini masih randa-randa ya Allah lagi nih. Amun sudah tinggi itu ya tuh Allahu Akbar. Apabila aja membuat nang saja pun nang sembahyang fardu zuhur 4 rakaat tunai itu aja. Nah, itu amunnya nang kita nang masih rendah gini, ya nang jar orang nang tinggi itu menyambat itu hadisun nafsi, pandiran hati. Nang aku sembahyang fardu zuhur itu lain niat tuh pandiran hati ujar nang dia. Padahal bujur ya keduanya. Setiap tuh ada levelnya ya Allah. Nah, kita nih level rendah lagi belajar yang ini ya Allah. Nah, terus ini contoh sembahyang asar pulang. Salat asar itu niat nang lengkapnya sahajaku salat fardu asar 4 rakaat menghadap kiblat
tunai karena Allah Ta'ala. Nah itu nang lengkapnya, nang wajibnya tadi kan sahajaku salat fardu asar, ya lah nang wajibnya. Nah, lapas niatnya atau usallinya, usalli fardal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Menjadi imam tuh adaan imaman lillahi ta'ala atau menjadi makmum tuh buat adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar, lo takbiratul ihram dan takbiratul ihram tuh berniat dalam hati ini tah. Salat maghrib. Nah, ini biar tahu ya sudah ini. Ya tahu ya kalau. Cuman kita nih sambil mengulang-ulang pelajaran kita ya lah. Nah, salat maghrib kayak apa niat nang lengkapnya? Nang situ ada wajibnya, ada nang sunatnya. Sahajaku salat fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Nah. Kemudian yang keempat contoh sembahyang isya. Sahajaku salat fardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya usalli fardal isya'i 4 rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Contoh yang kelima sembahyang subuh. Sahajaku salat fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Tunainya berarti lah jangan melandau, artinya tuh amun melandau bangun jam 7 tunai aja nah luput namanya tuh kodaan mengkodok ya kalau lain tunai. Nah lafaz niatnya usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Nah, adab-adab dan tata cara berniat. Nah, yang pertama berdiri betul. Ini bagi orang yang kawa sembahyang berdiri, wajib berdiri, sembahyang wajib nih, sembahyang fardu nih. Jadi kita berniat tuh waktu berdiri. Ya kalau kita takbiratul ihram tuh berniat berdiri. Kada mau duduk hanya berdiri, kada mau diri betul. Nah, ini bagi orang sembahyang yang kuasa berdiri waktu berniat ya lah. Nah, kedua kosongkan hati dari dunia. Nyata kita kan hati itu hendak berniat, kada mau kita nang memikirkan dunia, kada mau dua. Kita memikirkan sebuting aja, kada mau dua. Kalau misalnya mikir hendak berniat lawan dunia kada mau. Jadi jangan urusi dunia, tapi kita fokus berniat. Nah, kemudian yang ketiga ini apa namanya adab-adab lawan tata caranya lah ya, termasuk sunatnya juga ada juga sini melafazkan niat di lidah ya nang bau salih deh. Nah sunat kita bau salih usalli fardal maghribi usalli fardal isya'i itu. Nah sunat itu 4 mengucap Allahu Akbar di hati sambil berniat. Nah hati lidah mengucap Allahu Akbar, hati berniat. Nah eta ya lah Bu Umbay artinya lidah mengucap Allahu Akbar takbiratul ihram di hati sambil berniat. Aku sembahyang fardu zuhur misalnya tadi ya lah. 5 mengangkat kedua tangan sampai 2 telinga dan membatuli bahu. Nah mengangkat tangan ini kan wajib sunat. Artinya bila orang tuh takbiratul ihram kada mengangkat tangan kada apa-apa sahaja. Allahu Akbar aja langsung kayak ini tuh sahaja, jangan ditagur, sahaja dah. Nah, coba sunatnya mengangkat kedua tangan sampai 2 telinga dan membatuli bahu. Hanya macam-macam caranya lah mengangkat tangan nih. Saya ingat ulun lah. Ada caranya tuh mulai bawah ada juga. Ulun diri lah aja ada juga kayak ini Allahu Akbar. Nah pas barinya di sini jadi mulai mengangkatnya Allah dah
Allahu Akbar. Ada juga itu bujur aja juga. Ada juga kayak ini. Mulai bawah. Allahu Akbar. Barnya sini. Hanya kayak ini. Ada juga. Bujur aja juga. Ada juga kayak ini. Angkat dulu. Hanya Allahu Akbar aja. Angkat dulu. Allahu Akbar. Bujur aja juga. Ada juga kayak ini biar lah. Allahu Akbar. Hanya kayak ini. Bujur aja juga. Cara-caranya nih macam-macam. Bujur itu berarti. Cuman kalau ulun lah, ulun nang nomor 3 tadi, nang nyaman. Ulun nutri guru ulun kayak itu. Angkat dulu. Nah, angkat dulu. Allahu Akbar. Hanya angkat dulu. Angkat tuh mulai kayak menyerah lawan Tuhan, menyerah atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi angkatnya tuh ini tangan kita nih berbetulan dengan bahu kita aja. Nah, kita nih kada kawabang nang pas benar, kira-kira kecuali kita sembahyang di muka cermin atau hendak mantes dulu di cermin. Nah, gininya kita nih kan lalakian nih sunat jangan tak tutup, amun bebinian sunat tak tutup ketiak. Nah, kalau kita lelaki ini buka ketiak. Nah, boleh nang kayak ini, boleh nang kayak ini. Ini boleh kayak condrong kayak ini nah. Tangan boleh ini, boleh juga kayak ini. Terserah aja. Asal jangan kayak ini. Nah, jadi berpintangan. Nah, apa tadi bacaannya? Mengangkat kedua tangan sampai dua telinga dan membatuli bahu. Nah, kurang lebihnya kayak itu. Allahu Akbar. Nah, sambil kita mengucap Allahu Akbar, Allahu Akbarnya wajib Pak. Nama angkat tangan tuh sunat aja. Kemudian yang keenam, kepala tidak usah bergerak, cukup kedua tangan aja. Jangan kayak Allahu Akbar. Nah, juga kepala berusaha. Kepala tuh kita sebelum takbir kan kita sudah menunduk loh. Kemarin ada sebelum sembahyang tuh menunduk, sudah menunduk saya itu nah, kayak itu nah. Jangan cuma menunduk mana kayak itu nah. Jadi Allahu Akbar. Terus nang kepala 4 terus batal aja lah, kada batal pang makruh aja namun kepala 4. Itu termasuk gerakan yang kada disuruh dalam sembahyang, kepala nang angkat nih tuh. Sama juga kita hendak salam tuh harus nang angkat gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang angkat tuh kada disuruh. Langsung aja menoleh aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan nah jadi itu jangan. Itu kada disuruh dalam sembahyang. Kada termasuk gerakan yang disuruh dalam sembahyang. Rukun kedua itu takbiratul ihram. Ini rukun kedua ini termasuk wajib nih, jangan ditinggal nih. Sudah tertinggal nih batal atau kada sah. Yaitu mengata atau mengucap Allahu Akbar tatkala hati berniat akan sholat. Jadi hati kan aku sembahyang pada zuhur berniat ya Allah. Nah, untung kita wajib Allahu Akbar. Dinamai takbiratul ihram karena diharamkan dengan sebab itu. Dengan sebab itu takbir akan yang halal sebelum takbir seperti makan. Kita sudah takbiratul ihram tuh kan boleh lagi makan. Batal ya sembahyang ya Allah. Arti takbiratul ihram itu mengharamkan sesuatu yang kita sebelum sembahyang. Sebelum sembahyang kan halal aja, kita boleh aja makan, minum ya kalau bapandir. Tapi sudah Allahu Akbar itu kada boleh makan ya kalau. Nah, kada boleh minum, kada boleh bapandir bagi begaya. Nah, akan yang halal sebelum takbir seperti makan atau berkata-kata atau lainnya. Sedangkan takbir yang diucapkan ketika hendak ruku', sujud atau lainnya itu disebut takbir intiqal. Nah, itu takbir intiqal. Nah, kita hendak sujud kan, hendak ruku' kan Allahu Akbar tuh kada wajib nih tuh. Itu namanya takbir intiqal.
Takbir intikal itu apa artinya? Yakni takbir perpindahan dari satu rukun kepada rukun yang lain. Arti intikal itu berpindah. Asalnya berdiri betul lalu rukuk ya kelak. Asalnya i'tidal lalu sujud ya kelak. Allahu Akbar. Itu namanya takbir intikal. Nah, syarat-syarat takbiratul ihram ini wajib kita tahu ya kelak. Kamu sudah tahu alhamdulillah ya kelak. Satu, harus mendengari akan huruf-hurufnya oleh telinganya sendiri selama tidak ada uzur. Nah, jadi kita tuh narannya rukun qauli lah, rukun yang diucapkan wajib diucapkan. Arti diucapkan tuh ada suaranya. Jangan nih tuh bakarimut aja ngarannya kada ada suaranya, kada sah sembayangnya, pokoknya kada sah tuh bang. Bakarimut aja suaranya kada ada. Ada juga nih. Allah. Nah, kada sah juga menito. Akbarnya hilang di tikungan. Atau kayak ini menyambat tayo ng kalimat terlagi ini. Allahu Akbar. Allah aja. Alifnya mana? Hilang. Allahu Akbar aja. Kurang ujungnya Allahu Akbar. Setiap huruf itu wajib diucapkan. Bila tertinggal sebuting huruf ya dah. Kada sah takbirnya. Allahu Akbar aja. Nah, itu kada sah ya tak. Atau Allah. Nah, mana? Atau barnya aja. Allahu Akbar. Nah, mana Allahnya? Nah, kada sah juga nih tak. Jadi bujur-bujur mengucapkannya Allahu Akbar. Kan usah nyaring-nyaring, cukup didengar oleh telinga sendiri. Imam aja nang menyaring itu. Imam gin lah. Bila inya menyaring tuh niatnya memberitahu orang bisa batal. Niat imam tuh menyaring tuh niatnya zikir. Cuman kalau kita nih alhamdulillah imam tuh biar kada menyaring gin, mun sudah pakai mic tuh nyaring sorangannya. Nah, jadi itu kita ucapkan dengan mulut kita, jangan cuma bakarimut, setiap huruf tuh kita ucapkan, jangan bepanggelan deh. Jangan separuh aja kada sah. Kada sah. Inya ibarat itu kayak mesin ya tuh. Bila sebutin kabel putus kan mau hidup apa? Kayak tujuannya sembahyang nih. Sebuting huruf misalnya dalam takbiratul ihram tuh kada dibacanya batal lah, kada sah sembayangnya. Kan. Amun kada ada uzur tadi, amunnya arinya hujan ya Allah daras nih, maka saya ngolang atapnya nih. Cukup ya. Kadang-kadang hujannya misalnya kita nih berusaha sudah mengucapkan Allah tapi kada mendengar juga itu kada apa-apa. Kada apa sudah kita usahakan karena ada uzur, atau kita sembahyang di tengah keramaian orang di pasar, banyak orang berpandiran ya Allah Allahu Akbar juga kada mendengar juga gitu nih. Kada apa-apanya itu ada uzur. Nah, mengucapkannya takbir waktu berdiri pada salat fardu bagi yang mampu berdiri. Nah, sembahyang wajib ini kan wajib berdiri, amun bagi yang mampu berdiri maka mengucap takbirnya itu waktu berdiri, jangan berduduk. Nah, kemudian dengan bahasa Arab tidak boleh diterjemahkan. Karena mungkin kalau kada hafal Allahu Akbar nito, jangan diterjemahkan Allah Maha Kenal aja. Boleh ya tuh lah. Kalau bahasa Jawanya apa? Gusti Allah apa? Nah, itu. Jadi jangan diterjemahkan, hafal aja tuh bahasa Arab Allahu Akbar. Kemudian yang keempat, tartib. Artinya jangan tapu huruf lah. Yakni mendahulukan lafaz Allah baru lafaz akbar. Jangan akbarullah jatuh paling itu nah, ada boleh ham. Ada boleh ham. 5, tidak boleh mengganti lafaz Allah dan lafaz akbar walaupun hampir maknanya. Misalnya kayak akbar kan maha besar, misalnya a'zam kan maha besar, ya maha agung, misalnya Allahu a'zam ya digantinya nih, jangan juga, jangan. Atau misalnya Allah digantinya Ar-Rahman, Ar-Rahmanu akbar, jangan ya Allah.
Nah, yang enam, jangan memanjangkan hamzah pada lafaz Allah. Ya, Allah. Nah, jadi panjangnya kayak itu ada boleh ya? Ada boleh nang hamzah nang Allah tuh nah jangan dipanjangkan. Oh, bisa kalau bisa hendak kisah hendak ma umat nih. Allah. Nah, jangan. Hmm. Dan akbar. Tidak boleh jangan memanjangkan hamzah pada lafaz Allah. Dan ba pada lafaz akbar, ba-nya ditambahnya alif. Allahu akbar. Ya. Allahu akbar. Jangan itu menambahi satu alif nih tuh. Bor gitu ya. Jangan bor, jangan. 7. Mualat, yakni jangan dipisah oleh kalimat lain antara lafaz Allah dan akbar. Kalau misalnya nih haratan bertakbir Allah hajis alhamdulillah akbar jangan. Wahin lo mengucapkan alhamdulillah di situ. Nah, jangan dipisah oleh kalimat lain. 8. Jangan memanjangkan lafaz Allah melebihi 7 alif atau 14 harakat. Yakni 14 harakat leh. Nah, amunnya hendak panjang boleh ya, cuman 7 alif aja. Kalau 7 alif tuh contohnya lah kalau kita hitung tuh dengan jari, anggap kita sedia yang anu aja nah. 7 tambah 7 14 harakat aja nah. Allahu Akbar, kurang lebihnya kayak itu. Jangan lebih daripada itu. Jangan lebih daripada itu. Jangan lebih daripada 7 alif atau 14 harakat. 9. Jangan menambahi waw antara lafaz Allah dan akbar. Allahu Akbar jangan. Nah, bila kada sadar bisa tahu ucap Allahu Akbar, huwa. Nah, wawnya ditambahinya jangan Allahu Ak gitu lah. Jangan Allahu Ak. 10. Jangan menambahi waw sebelum melafaz Allah wallahu akbar. Jadi waw sumpah, waw qasam kira. Wallah jangan wallah, Allah lah. 11. Jangan mengganti hurufnya. Kalau misalnya alif diganti huruf ain, Allahu akbar. Atau kaf diganti huruf kaf besar, Allahu akbar. Atau ha itu diganti ha, Allahu, nah Allahu akbar dia. Jangan. Jadi diganti hurufnya. 12. Takbirnya setelah masuk waktu. Masuk loh waktu sholat hanya kita bertakbir. Mau kita bertakbir hanya orang azan itu ada sah ya Allah. Kita sembahyang tuh masuk waktu. 12. Takbir ini sudah lah. Takbirnya setelah masuk waktu beserta niat ya Allah. 13. Menunda takbir makmum dari takbir imam jika sholat berjamaah. Nah inilah bila makmum dah jangan mau umbai pada takbir ihram imam, jangan bila mengimbai kada sah sembahyang makmum tuh. Namunnya nang gerakan-gerakan lain mengimbai sah aja pang, cuman makruh. Contoh misalnya imam nih rukuk beumbai rukuknya atau bisa kada dapat pahala saat berjamaah, cuman sah aja bang sembahyangnya, cuman bisa kada dapat pahala pada salat berjamaah. Tapi kalau takbiratul ihram beimbain imam bisa kada sah. Jadi tuturkan oleh imam Allahu Akbar aja imam nih, hanya kita Allahu Akbar, jangan beimbai. Nang ini sebenarnya nang disuruh beimbai itu waktu sembahyang berjamaah tuh ketika amin aja. Itu pun sembahyang namanya ring lah, sembahyang maghrib, isya, subuh jadi imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah bombay, jangan berduduk pada imam. Jangan tadudi tapi imbai itu disuruh. Situ jangan disuruh. Selainnya jangan beimbai. Berdudi aja.
Kan arti makmum itu kan bedud di belakang bedudi. Amunnya mah imbai berarti kita dua lah imam. Kedosa gini apalagi mengobot kudu hulu. Nah, jangan. Imamnya kan buka juga. Kedosa nang diimbai kedosa dikobot-kobot. Kudu buka aja imamnya. Nah, 14 takbirnya menghadap kiblat. Kita kan waktu itu sudah menghadap kiblat posisi awak kita nih. Nah, 15 jangan berhenti di antara keduanya. Di antara keduanya nang Allah dan Akbar tadi. Kalau misalnya Allah Akbar itu jangan berhenti di situ. Nah, paham ya kalau sudah paham tuh mudahan ya Allah sembahyang kita nih bujur. Nah, mudahan sembahyang kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudahan keseberatan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam.